Те боьрша а йоцуш йолу хӀумаш совце боху вай, кхин галдаьлла бохуш хӀума дац. Со хезаш вуй, Турпал? Хезаш ву, хезаш ву. Хьо хӀун деш ву? ТӀебогӀуш ву. Ахьа мархий баттахь вайшимма къамел хиллера оцу чугӀа. Ахьа соьга хьо таг борш вац ма аьллера, ахьа кху бигаларчохь эфирина къаьркъа малахь. ХӀун дина? Ахьа аьллера соьга вайшимма къамел дира, мархий баттахь дара иза. Ахьа хьехар дан чу веана или хӀун аьлла чу веана? Хьехар дан веана вац со хьуна. ДагадогӀу те хьуна аьлла, хьоьга хатта чу веана ву со. Тахана эфире охьахиъна, къаьркъа къамел охьахиъна, боьха а цӀена а дуьйцуш эфире Ӏа ца везий, ца хууш хьекъал доцуш вац хьо. Просто хьо АллахӀах ца кхоьру, я хьайн гергарчу нахах ца кхоьру, нохчийн къомах ца кхоьру, кхерахьара хьо иштта лелар вацара. Боьха хӀуманаш ю шу, шу нохчийн къоман сий дай арайолу хӀуманаш ю шу. Шу цхьана агӀо совцо езаш ю. ХӀора а шена-шена хӀара хӀума тӀекхаччалц Ӏан везаш вац вай тахана, дин къоманна тӀедеана эхь ду хӀара. Мархий баттахь чӀогӀа цхьа къамел дира-кх вайшимма ахьа соьга, Малик со ваьккхи,